Freunde nämlich, haben sie sich gefreut, dass es zu einem Veränderungsprozess kommen wird und eine positive Veränderung. Wir haben gesehen, nach dem Absturz auch von Mubarak haben wir mehr gehofft, aber wir haben festgestellt, in Wirklichkeit, würde ich sagen, also der Imperialismus führt eine humane Kriege letzte Zeit, seit Anfang der 90er Jahre. Wir sehen den Krieg gegen Somalien, alles humanen Krieg. Wir sehen den Krieg in Jugoslawien, wir sehen den Krieg im Irak, in Afghanistan. Das sind humane Kriege. Wir wissen, dass in Libyen über 100.000 Menschen gestorben durch diese Humanität, NATO. Gleichzeitig wird das heute einen subversiven Krieg in Syrien durchgeführt. Das läuft alles im Namen der arabischen Frühling. Wohin ist das eine arabische Frühling? Werden wir heute Abend mit Dr. Sedawi diesen Fragen diskutieren. Er hat sich befasst mit dem Thema arabischen Frühling. Er hat sich auseinandergesetzt mit der inneren Dynamik, nämlich des arabischen Frühlings aus soziologischem Hintergrund, gleichzeitig mit seinem politischen Gewicht und die Außeninterventionen. Ich bitte dich, dass du beginnst. Tfaddal, tibtadi. Okay, merci beaucoup. Excuse-moi, wir werden, der Vortrag ist das auf Französisch und wird auf Deutsch von Yasser übersetzt. Merci, bonsoir tout d'abord, mesdames, messieurs. Merci beaucoup pour votre présence. J'aurais pu aimer parler en allemand, mais en tant que Suisse, au moins tunisien, mais je suis francophone, trilingue, arabe, français, anglais, malheureusement. Je ne maîtrise pas l'allemand. Ma fille étudie l'allemand, mais pas moi. Et on va parler d'un sujet qui est un sujet d'actualité. Ich fasse natürlich, wenn die Sätze ein bisschen zu lang werden, dann werde ich natürlich etwas zusammenfassen. Zunächst einmal ganz herzlichen Dank für eure Anwesenheit. Ich kann leider nicht auf Deutsch vortragen, sondern nur auf Französisch. Ich spreche zwar 3 Sprachen, Französisch, Englisch und Arabisch. Meine Tochter spricht und lernt Deutsch, aber ich werde nicht. Wir werden heute Abend ein paar sehr spannende Themen ansprechen und wir werden gleich beginnen. Donc on va parler du printemps arabe. Qu'est-ce que c'est une révolution? Qu'est-ce que c'est une révolution? Quels sont les facteurs d'une révolution? Une révolution, pour nous, les politologues, c'est un phénomène dans l'histoire qui est le fruit de la combinaison de 2 séries de facteurs. Les facteurs indirects qui s'accumulent et les facteurs directs qui déclenchent la révolution. Wir werden heute über den arabischen Frühling sprechen. Was ist eine Revolution? Im Grunde wird die Revolution von 2 Hauptfaktoren geleitet. Der eine, das sind die externen Faktoren, die mittelbaren Faktoren, und die unmittelbaren Faktoren, das sind dann die internen. Donc, les premiers facteurs sont les facteurs indirects du long terme, qui prennent du temps. Parfois, ils s'accumulent pendant 20 ans et 30 ans, même 40 ans, même une génération. Les facteurs directs, c'est la situation révolutionnaire qui a duré en Tunisie, par exemple, 4 semaines, de 17 décembre 2010 au 14 janvier 2011. En Égypte, a duré 3 semaines. C'est la situation révolutionnaire qui regroupe les 3 facteurs directs. Or, les facteurs indirects prennent beaucoup, énormément de temps. Also die indirekten Faktoren sind diejenigen, die auf den längeren Zeitraum sich abspielen. Das kann bis zu 20 oder 30 Jahre dauern, während die direkten Faktoren im Grunde genommen bis zu 3 Wochen, wie zum Beispiel in Tunesien, oder 4 Monate zum Beispiel in Ägypten dauern können. On va
sociaux, parce qu'en principe, dans un pays aussi occidental démocratique, on n'a pas besoin des mouvements, on n'a pas besoin des révolutions et des mouvements sociaux, puisque ça se fait à travers les urnes, à travers le système démocratique lui-même. Mais ça a eu lieu grâce à ces mouvements sociaux. Donc, le noyau dur de la révolution tunisienne ou égyptienne, ce sont les mouvements sociaux, social movements. Ouais. Bon, on résume, sinon je répète. Okay, wir kommen zum Thema Social Movement und im Grunde genommen geht es jetzt um eine soziale Bewegung, sie basiert auf die jugendliche, also auf die junge Generationen und die junge Bevölkerung der Gesellschaft und sie bildet im Grunde genommen auch der harte Kern dieser Revolutionsbewegung. Und im Grunde genommen durch ihre Direktheit und ihre, sagen wir mal, unorthodoxe Organisation, weil sie ja gar nicht so organisiert ist, erzielt sie letztendlich auch einen viel höheren oder viel effizienteren Ergebnis mit ihren Forderungen, mit ihren Methoden. Letztendlich übertreffen sie sogar den klassischen politischen Bewegungen. Donc, si je donne le profil des mouvements sociaux en Tunisie, par exemple, c'était déclenché à l'intérieur du pays, la région la plus pauvre. Le profil classique des jeunes de ces mouvements sociaux sont des jeunes diplômés, mais en chômage, qui n'ont jamais travaillé, marginalisés par le système politique et économique et tabassés par la police dans le quotidien. Ces mouvements sociaux ne sont pas, comme je dis, des partis politiques, ne sont pas des structures, ne sont pas des organisations. Leurs chefs sont des chefs charismatiques du terrain, locaux, ne sont pas des chefs à l'échelle nationale. Et ce sont eux, ces inconnus, même de la police, parce qu'ils ne sont pas des professionnels de politique, qui ont déclenché la révolution en Tunisie ou en Égypte. Zu denjenigen, die die Revolution in Tunesien ausgelöst haben, gehören eben diese junge Bevölkerung, die zum größten Teil im Grunde genommen arbeitslos ist oder arm sogar. Und das sind die Leute, die, wie schon gesagt, organisationslos durch die Gegend herumirren, mehr oder weniger. Und sie werden von Leuten geführt, die nicht dieses selbe politische Kaliber haben wie zum Beispiel Regierungsleute. Und letztendlich sind das die Leute, die in diesem Zusammenhang auch die größten Probleme mit der Polizei haben und dadurch auch den direkten Effekt auf die Revolution. Noch lauter. Ich werde versuchen. Wir haben kein Mikrofon, bitte könnt ihr nach vorne kommen. Der Mikrofon ist für die Videokamera nämlich. Tut mir sehr leid, vorne gibt es Plätze genug frei. Weil ja, danke Yassir, auf jeden Fall. Donc, je résume encore. Okay. Donc, je résume toujours parce que vraiment on a un modèle théorique et on ne parle pas comme ça dans la Révolution, mais on est bien structuré. On a des facteurs, on a dit indirects, l'explosion démographique, l'exode rural, les nouvelles technologies de communication, les nouvelles élites radicales, la fermeture du système politique qui conduit à la radicalisation de l'opposition, puis les mouvements sociaux. Tout ça construit les facteurs indirects. Also um das Ganze zusammenzufassen, um die indirekten Faktoren zu nennen, also die demografische Explosion, die Bewegung der Landbevölkerung in die Großstädte, die Technologiemedien, die Arbeitslosigkeit und eben diese Kluft zwischen in der Gesellschaft. Donc maintenant, on va passer à la révolution. La révolution, ou ce que nous appelons la situation révolutionnaire, qui sont les 4 semaines en Tunisie, 3 semaines en Égypte, des mois entiers en Yémen. On va voir l'exception du cas de la Libye et de la Syrie. Le Yémen, une dizaine de mois. Environ une dizaine de mois. Ça a pris un moment. Donc ça, c'est la situation révolutionnaire. C'est entre le déclenchement de la révolution
et la fin, ça veut dire la chute du régime. Nun kommen wir zum Thema der revolutionären Lage oder der Revolutionslage, wo das ist die Zeitspanne, die den Beginn der Revolution bis zum Sturz der Regierung führt. Und das sind relativ kurze Zeitspannen, wie zum Beispiel in Tunesien 4 Wochen, in Ägypten waren es 3 Wochen, in Jemen zum Beispiel an die 10 Monate ungefähr. Excellent. Dans cette situation révolutionnaire, on a 3 facteurs déterminants pour qu'une révolution gagne ou ne gagne pas. Il faut la présence de ces 3 facteurs. In dieser Revolution gibt es 3 Hauptfaktoren, die für ihr Gelingen oder Misslingen entscheidend sind. Donc, premier facteur, je veux parler en général, puis je passe pour les détails. Le premier facteur, c'est la radicalisation de l'opposition populaire. Ça veut dire l'opposition populaire exige le départ du régime et non pas des réformes. On ne veut pas des réformes, on veut le départ du régime. Also der erste Faktor, das ist die Radikalisierung der Volksopposition, die im Grunde genommen alles andere fordert als die bisherige Regierung. Das heißt eine komplette Radierung sozusagen oder ein komplettes Löschen der jetzigen Revolution, der jetzigen Regierung. Deuxième facteur, il faut avoir des divisions au sein des élites au pouvoir, des défections, comme des ministres qui se présentent leur démission, comme des ambassadeurs qui quittent leur poste. C'est ce que nous appelons les défections au sein du système. Donc il faut des divisions au sein des pouvoirs. Der zweite Faktor ist die Teilung der Macht, indem zum Beispiel bestimmte Minister oder Leute, die eine gewisse Macht haben, entweder ihren Posten kündigen oder einfach gehen und in die Opposition gehen zum Beispiel. Voilà. Troisième facteur qui est déterminant. Avec ce facteur, la révolution gagne ou perd. C'est ce que nous appelons la position de l'armée. Il faut la neutralité de l'armée ou la trahison de l'armée vis-à-vis de l'État ou du chef de l'État, du système. Also das dritte und das Entscheidende an diesen ganzen 3 Faktoren ist natürlich die Position der Armee. Entweder sie verhält sich neutral oder sie nimmt einen Standpunkt gegen die Regierung. Les révolutions ne peuvent pas, par exemple, gagner contre une armée qui a décidé de protéger l'État et le régime. Il faut vraiment que la révolution gagne. Also eine Revolution, die die Armee nicht an ihrer Seite hat und wo die Armee jetzt beschlossen hat, die Regierung zu schützen, diese Revolution kann in dem Fall nicht gewinnen. On va donc maintenant, on va passer au détail. J'ai donné en grosso modo les grands 3 facteurs. Maintenant, on va détailler ces facteurs et on va les analyser un par un. Nun, wir haben jetzt diese 3 Faktoren im Überflug betrachtet. Nun werden wir ins Detail gehen. Premier facteur, la radicalisation populaire qui exige le départ du régime. Zunächst einmal die Radikalisierung, die den Sturz des Regimes fordert. Cette radicalisation, comme on a vu, elle vient souvent de la fermeture du système politique. Le système politique ne veut pas une ouverture, il se ferme, donc l'opposition se radicalise. In dem Moment, wo die Regierung eine gewisse Verschlossenheit entwickelt, wird in der Opposition eine gewisse Radikalisierung als Gegenmaßnahme entwickelt. Et dans ce processus de radicalisation révolutionnaire, on a besoin toujours d'un noyau dur régional. Et souvent, ce n'est pas la capitale ni les grandes villes. In diesem Prozess entwickelt sich noyau dur. Der harte Kern in diesem Prozess entwickelt sich nicht in den Großstädten in dem Fall. Par exemple, on va prendre 2 exemples, la Tunisie et l'Égypte.
Par exemple, le noyau dur de la révolution tunisienne qui a voulu la radicalisation, il est venu de Sidi Bouzid et de Kasserine, deux villes pauvres à l'intérieur de la Tunisie, marginalisées économiquement, qui ont été le noyau dur et qui ont donné plus de martyrs. Sur 280 morts de la révolution tunisienne, la majorité viennent de ces deux villes. Et on va voir qu'ils sont souvent soit des chômeurs, soit des ouvriers. Am Beispiel von Tunesien zum Beispiel waren es zwei Städte, also c'était comment Bouzid Sidi Bouzid et Kasserine, et Kasserine, deux villes. zwei Städte, die eigentlich im Vergleich zu den gesamten Opfern, die gefordert wurden in dieser Revolution, die meisten von diesen zwei Städte kommen und das sind meistens entweder arme Leute oder Arbeitslose. En Égypte, c'était l'Ismaïlia et Suisse. In Ägypten war das so ähnlich mit Ismailia und der Suez. En Syrie, Daraa, par exemple. In Syrien heute jetzt Daraa. D'accord. Donc là, toujours, le noyau dur de la révolution, il vient de l'intérieur des villes marginalisées par le système, mais ils ne font pas tomber le régime, sauf si la révolution arrive à la capitale. C'est la capitale qui fait basculer la révolution, elle gagne ou elle ne gagne pas. Mais ce sont les noyaux durs qui payent cher la facture de la révolution. Nun, ausgehend von diesen ausgeschlossenen kleineren Städten, wenn die Revolution bis zur Hauptstadt ankommt, dann kann es natürlich zu einem Sturz führen und zu einer Revolution. Aussi, on a eu l'apparition des partis politiques radicaux, souvent de gauche en Tunisie notamment, et relativement en Égypte, des partis de gauche aussi très radicaux qui ne veulent pas réformer le système parce qu'ils pensent que le système n'est plus réformable. Donc, il faut que le système chute. In Ägypten und in Tunesien zum Beispiel hat man bemerkt, dass die Radikalisierung der Bewegung, der linken Bewegung vor allem, der Überzeugung waren, dass sie auf jeden Fall die Regierung stürzen müssen. Also keine Weiterführung dieser Regierungen oder eine Demokratisierung. Donc, on a parlé des acteurs de la révolution du noyau dur. Deuxième acteur, ce que nous appelons aussi les hésitants, ceux qui hésitent et qui cherchent leurs intérêts, les calculateurs, où je gagne, où je perds. Est-ce que je perds avec la révolution et je gagne avec le régime ou le contraire? Nach diesem harten Kern gibt es noch eine weitere Gruppe, das sind die Zögerer, das sind Leute, die nicht genau wissen, auf welcher Seite sie stehen müssen und diese versuchen, ihre Interessen aus der Situation zu ziehen. Dans cette catégorie, on trouve souvent les hommes d'affaires, parce qu'ils cherchent toujours leurs intérêts économiques, où ils vont gagner, et on trouve aussi des cadres de l'État, et on trouve souvent la classe moyenne, ou une partie d'elle qui hésite son camp jusqu'à la dernière minute. Et après, je vous explique un schéma. J'explique le schéma. Traduisez d'abord. Unter diesen Zögerern gibt es in erster Linie die Geschäftsleute, die so wie jeder Geschäftsmann ihre wirtschaftlichen Interessen suchen. Des Weiteren gibt es dann die Staatsbediensteten und natürlich auch manche aus der Mittelschicht. Donc, le schéma, c'est un noyau dur de la révolution qui est prêt à donner des martyrs et à mourir même, un noyau dur du régime politique qui est solide, et puis au milieu, il y a les calculateurs, ceux qui hésitent. Est-ce qu'ils vont aller avec le noyau dur du régime ou aller avec le noyau dur de la révolution? Ils attendent souvent, dès qu'ils voient que la révolution commence à gagner, comme le cas par exemple de la Libye, de la Tunisie ou de l'Égypte, rapidement, comme une boule de neige, ils vont chez le camp des gagnants, que ce soit à gauche ou à droite. So, schematisch gesehen betrachten wir nun zwei Kerne, oder zwei harte Kerne. Der eine, das ist der Kern, der Revolution sich gewidmet hat und der bereit ist, jetzt
jedes Opfer zu geben. Auf der anderen Seite gibt es natürlich auch der harte Kern der Regierung, der genauso sich für diese Regierung einsetzt. Und dazwischen sind jetzt diese sogenannten Zögerer, das sind eben berechnende Leute, die ständig hin und her wackeln und je nachdem, was sich gerade in ihrem Interesse ist, in die Richtung bewegen sie sich dann. On peut donner des exemples concrets, parce que là je suis de la théorie et je passe à l'empirique, sinon on va rester au plan théorique. Par exemple, en Tunisie, pendant la Révolution, un ambassadeur a présenté sa démission juste un jour avant la chute de Ben Ali. Am Beispiel von Tunesien hat ein Botschafter zum Beispiel genau einen Tag vor dem Sturz von Ben Ali zum Beispiel präsentiert. En Libye, quand l'OTAN a décidé d'intervenir militairement, là, c'est beaucoup de même ministres et d'ambassadeurs libyens qui ont commencé à quitter le pouvoir et se rallier. So ähnlich, wo in dem Moment, wo die NATO beschlossen hatte, die militärischen Aktionen durchzuführen, haben eine ganze Reihe von Staatsbedienstete und Diplomaten auch die Regierung verlassen. Donc maintenant, on passe au détail du deuxième facteur, qui est la division des élites au sein du pouvoir. Pour que le régime tombe, il faut avoir des défections au sein du régime. Zum Zweiten jetzt kommen wir zu der Teilung dieser Regierung, die auch ein Hauptmerkmal für den Sturz der Regierung bedeutet. Comment le noyau dur du pouvoir pourrait-il affaiblir? Comment on devient faible? Par plusieurs facteurs. Tout d'abord, et c'est une idée vraiment qui pourrait vous choquer. Qui pourrait vous choquer. Vous pouvez traduire là. Also zunächst einmal die Teilung der